Amarpur constituency ni Tipra Motha ni warriors rao, TWF rao tini yo keha burchouh lomthing yo brao souh ha, para para Tipra Motha ni kau sa ye tong phuh wo. Brao bodei khe malai ye rangkhau poicha khor khonoi brao chukhruhlai ha. Chung bo khe chubamo ni tui ye sabai. Bahcha song pho tong ya, bahcha song di. Bahcha di. Hing khe TWF song le tini ro phai ye le, mani baoh ye phai mi, hing khe mani baoh ye tui ye rang chubalai phi hala. Chini bung ongkhui yo keha brouh no le. Bini khe abo taoh klái tonma khe, krai krai pho. Khe bung kláimo bali ha. Khe kláimo bali ha, chung ro souhphai ye naiphaimo chung khe, chung ro ma phaimo khe, chung khe Maharaj ni hingmung bai khe, chung khe ro kosma phih ni ma phaimo tong ou, chung nouh thanngphai ha, akhe keha rugi klái tong ha. Khe bo ye bung no chung rangkho poicha pho mai le mai bi ya, chung tui le phai ya ba pho. Je chuhmo khauchi phung thou, khaukhol phung thou ye chung brao no chánang pho paisa tong ye chubalai jam. Bsa ri halai kha rao le rao le. Hing khe aini aibi de klái ha, aini slái chrai de ha, le boyos le sang salai tongmai ya ba. Nini kha wo le brekhe ma tong hala. Chini bubagra tuidulmo bai khe chini TWF song asa joto zaga wo chung thangha ni lama wo prihlai nai hing bsing yo hing krai no rao ya khe nuhmo ni panda wo. Chini joto TWF song, YTF song joto bkha wo uaingsouhmo tongmo no bo yaphaihmai ou. Abo mo nung le chung bang le rimai ya, abo nini bkha wo le brekhe ma tongphi hala. Bsa jora wo nini bkha mane matang ongphi abo no sakhnari kha di. Khakchang no ma tong ha khe nang pho king chini khe bo Tipra ni ye king. Nang pho king, o king pa sainglaimung hing ye khe thanglaimo, khroh khe nuh nang phimo ba. Khakchang no ma tong ha khe. Sa no sa.